ewn ni addoli gyda'n gilydd. Gobeithio fod yr emyn mynd i ddangos ar y sgrin. Na fe, Llawenhewch, Crist sydd ynom. Llawenhewch, ie. Pwy oedd yn nabod ble oedd hynny? O le ddath y shots na? Rwy'n yn gwybod? Siŵr o fod. Caswell ag Langland oedd hynny. Ddim yn bell ohono ni. Nawr te. Ddim eisiau ragor y sŵn. Na fe. I ni moyn trosglwyddo draw at Peter. Nawr, mae i'n mynd i ffeindio mas pwy yn siaradwr gwadd ni, a chydig bach mwy am John Treharne. Felly, diolch, Peter. Wel, ti wedi cael y groesawu yn barod, John. Mae'r rhai bobl fan hyn yn dy nabod ti yn eitha da. O'n i'n meddwl bod fi wedi nabod ti'n eitha da, ond o'n i ddim yn sylweddoli nes i ni siarad fod na wad Eidaledd yno ti. Dwi'm yn gwybod os oedd hynny'n broblem amser bod Cymru a'r Eidal yn wared, beth y dweud hynny. Ond dweud tyme bach am hynny a ble mae dy wreiddiad i a ble ges ti dy fagu? Wel, ges i fagu yn Llanelli, yn ardal y doc yn Llanelli. A y cysylltiad Eidalaidd ochr yn fam, oedd hi mam gi eithad hi wedi dod draw troad yr 20fed ganrif, ac oedd e wedi dod draw i weithio mewn gwaith o'r enw Estampin yn Llanelli fel prynwr a gwerthwr. Oedd e'n gallu siarad cwpl o ieithoedd, a wedyn fe ddath e draw i wneud y gwaith yna. Da iawn. Ac felly, wyt ti ddim yn dod o'r Eidal, wyt ti'n dod o Llanelli. Fan ne ges ti dy fagu, felly wedyn, ie? Ie, dyna ni. Beth am brofiadau ysbrydol? Yr efengil, yn reality, wel, sut a phryd neu? Dweud rhywbeth wrtho ni. Roedd, wel, o'n i'n blentyn bach yn byw, digwydd bod, ar bwys capel y Trinity yn Llanelli, ac o'n i'n gweld pobl yn mynd, ac o'n i wedi dangos diddordeb, tybed bydden ni'n cael mynd. Ond doedd yn rhieni ddim yn mynd i'r capel yna, oedd yn fam yn mynd i'r eglwys weithiau,
Ac wedyn ni, mi ddath rhywun hibo a cynnig mynd â fi'r ysgol Sul. So mi esi, a mi ddath gweinidog newydd wedyn ni, Parch Gareth Davies yn weinidog, ac mewn chydig o amser oedd e'n cynnal dosbarth Beibledd yn y tŷ, yn y mans, o'n i'n mynd, ac yn mwynhau hynny, a wedyn es i i'r gwersyll yn 1975. A wy'n credu taw Peter Hallam oedd yr arweinydd, os fi'n cofio'n iawn, yn y gwersyll yna. A fyna, des i'n ymwybodol bod fi'n golledig a bod angen dod i dderbyn yn bersonol yr arglwydd Iesu Grist i fod yn Gristion. A mi nes i hynny yn ystod yr wythnos yna. Dyna ddechrau mewn ffordd pererindod ysbrydol falle. Do, wy'n cofio'r wythnos arbennig hwnnw hefyd, ac Ifan George wrth gwrs yn pregethu yn ystod yr wythnos. Beth oedd oedran di prynu? 12 o'n i, mynd yn 20, ie. Felly ni weithio mas nawr wedyn beth yw oedran di nawr, ynddo? Un o wersyllioedd y Pasg oedd e prynu. Ie, yn ystod y Pasg, oedd hynny. Ac yna, oedd hynny yn ifanc. Llawer o bobl yn sôn am alwad clir pedant i'r weinidogaeth neu wasanaethu Iesu Grist mewn ffordd arbennig. Ges ti alwad felly i waith gweinidog? Do, dwi'n meddwl, a hwnna wy'n mynd nôl bob amser pan mae'n awsterau'n dod. Yn ystod cyfnod coleg yn Aberystwyth. Yn ymwybodol, mae'n nid dilyn ymlaen gyda Cymraeg fydden ni. Ac o'n i yn y byd ar y pryd, oedd lot o brotestio ynglyn â'r iaith, a dyfodol yr iaith, a diwylliant ac rhyddid ac yn y blaen. Ac oedd rhyw ymwybyddiaeth yn gafel yno, mae'n nid yna oedd Gobaith Cymru, mewn gwirionedd, ond yr efengil. Hwna oedd yn gafel yno ac yn gwthio fi mlaen wedyn ni. Ac oherwydd o ti'n teimlo, wel, dyma obeth Cymru, o ti'n teimlo bod ti eisiau bod yn rhan o'r rhannu. Ie, galwad i fod yn rhan o hwnna, ie. Ie. Ond hwntw, wyt ti yn y bôn, wrth gwrs. Ond wedyn fe esti'r gog. I'r gogledd oer pell. A mae yna wraig a theulu gyda ti. Ydyn nhw'n dod o'r de, ydyn nhw'n dod o'r gogledd, a fe fues ti yna am flynyddoedd. Wel, gweud rhywbeth bach wrthon ni am y profiad fyny. Fe, mynd i weinidog i Gaernarfon ar Cylch yn 1986. Wedyn byw ym Mhenygroes. A gweinidogaethu yn yr ardal yna am 4 mlynedd ar 20 wedyn ni. Ie. A'r teulu? Y deulu di? Ie, mae wraig o Sir Fôn. Oedd hi'n mynd i Eglwys Gildwrn yn Sir Fôn, a cwrdd yn y coleg. A wedyn mae'r plant yn rhyw gymysgedd o cogs a hwntws. A fe fues ti yno am flynyddoedd mewn gwirionedd, ynddo? 24, do. 24, na ni. Ym Mhenygroes. Byw yn Mhenygroes. Ifor Hughes yn dod o Penygros, wrth gwrs. Ac yna, ti nôl ym Mrod y Febyd. Oedd hynny, fi'n cofio gofyn yn ti wrthos fatha, oedd hynny'n rhan o dy gynllun di? Na, does gyda fi ddim cynllun. Na. Felly, pwy sy a chynllun? Wel, o'n i'n meddwl bod cynllun Duw o fe. O'n i'n ymwybodol falle bod fi wedi wneud yng ngwaith yn yr eglwys gymaint y gallen ni mewn ffordd, a wedyn mi ddath galwad o Llwynhendyr i'n bryd. O'n i'n meddwl bod Duw yn galw wedyn i ni sgwennu. Ie, iawn. Newn ni sôn i orffen mewn munud am yr eglwys yn Llwynhendy, yn Tabernacl Llwynhendy. Ond beth am bobl sydd wedi dylanwadu arno ti? Bobl sydd wedi bod yn bwysig yn dy fywyd ti? Wel, mae lot fawr o bobl, ond dwi wedi cyfyngu fe i 2 berson. Yn gyntaf, hen wraig o'r enw Mr Sims. Ac oedd hi, o'n i'n meddwl bod hi'n 100, ond mae'n siŵr bod hi yn ei 70, rhywbeth fel yna, 80 falle.
A hi oedd yr un, dath i'r tŷ, o'n i'n byw mewn siop, dath i'r siop, a cynnig i fi fynd i'r ysgol Sul. A mae hwnna, na'r dechrau mewn un ystyr, y siarad yn ddynol, na'r dechrau'r cwbl. A mae'r neges o hwnna gall Duw ddefnyddio unrhyw un ohono ni, mewn ffordd mor syml â hynny, jyst i wachodd rhywun i fynd i ysgol Sul. Oedd hi ddim yn mynd i rhagweld beth allai ddigwydd na neb arall, ond oedd hi'n ffyddlon, a jyst cynnig os o'n i moyn mynd i'r ysgol Sul, a oedd hwnna'n mor werthfawr. Ac des i'n nabod hi wedyn, wrth gwrs, ac oedd hi'n gwestiwn hyfryd iawn. Naturiol iawn, ac mewn oedran yn darllen y gair bob dydd, yn cerdded gyda'r arglwydd ar ddiwedd ei hoes, ac yn ddefnyddiol iawn, reit tan y diwedd. A mae wedi bod yn esiampl aruthrol i fi. Ac yn ail, parch Dennis Young. Achos nes i nabod trwy fynd i gyfarfodi, wel, o'n i'n nabod fel gweinidog yn Cwm Twrch, yn nabod y plant, a wedyn yn y gogledd, oedd di ymddeol i Fangor, ac oedd ni'n teithio i gyfarfodydd gyda'n gilydd, gwylio oriau yn y car. Ac mae'n person sy'n caru'r arglwydd Iesu, a mae hwnna'n dod trwyddo, p'un y bo chi'n sôn am y tywydd, p'un y bo chi'n sôn am wleidyddiaeth, unrhyw beth, oedd y cwbl yn dod o dan arglwyddiaeth Iesu Grist, mor naturiol. Ac wedi dysgu lot fawr o'i brofiadau yn y weinidogaeth, oedd e'n paso ymlaen pethau wedi profi, a cyngor, a doethineb, a cynhesrwydd, a ysbryd hyfryd, a dylanwad aruthrol arna i yn y weinidogaeth. Mae rai fi gyfadde. Oedd e fel mentor, oedd neb wedi trefnu fe, ond fel na ddiddodd e. A ti'n gwybod beth bydde fe'n gweud nawr, diolch o, bydde Dennis yn dweud. Fel o'n i dweud, ti bellach nôl yn Habernacl Llwynhendy, beth fydde ti yn dymuno gweld Duw yn wneud yn y dyfodol, a sut allwn ni weddio dros o ti, dros y teulu, a dros yr eglwys? Wel, dwi'n pregethu trwy y llythyr at yr Effesiaid, ac ym Mhennod 4, mae Apostol Paul yn sôn am roddion Iesu Grist i'r eglwys yng ngwaith y gweinidogaeth y gair. A wedyn, y canlyniad hwnna, nod hwnna, mae'n nodi 3 peth, bod yr holl eglwys yn gweinidogaethu, yn defnyddio oedoniau i weini i'w gilydd ac i eraill, wrth gwrs, bod nhw'n tyfu i undod ffydd ac adnabyddiaeth o fab Duw, ac yn cryfhau o hyd yn ei ffydd yn yr arglwydd Iesu ac yn ei hadnabyddiaeth ohono fe, ac wedyn aeddfedrwydd wedyn ni dod yn llawn dwf a'r mesur i'w cyflawnder Iesu Grist. So, allai ddim meddwl am gwell nod i'r weinidogaeth na y 3 peth yna i anelu a gweddio drostyn nhw yng ngwaith yr eglwys. Wel, diolch i ti, John, ewn ni weddio yn fyr dros o ti a dros yr eglwys a'r hyn wyt ti wedi bod yn sôn amdano. Ac o ddiwyntad, ni'n diolch i ti. Ni'n diolch i ti dy fod ti yn dduw i ni ac yn dduw i dy bobl di, yn dad ac yn arglwydd ac yn waredwr yn Iesu Grist. Ac ni yn gweddio y nawr arglwydd gyda'n gilydd fan hyn dros John, dros ei eglwys yn Llwynhendy, dros ei deulu, ac yn dymuno o dad iddo weld bendith bellach yn yr eglwys, yn yr ardal honno. I ni'n gwybod am yr anghenion yn yn eglwysu ni a thi fas, ac yn ni'n sylweddoli fel ni wedi clywed heno, mae dim ond efengyl Iesu Grist yw Gobaith Cymru yn y pen draw. Felly o dad, bydd drigarog, mwyn dy enw di dy hunan. Amen. Diolch yn fawr, Peter, diolch yn fawr, John, arbennig, am rannu'ch stori, a mor hyfryd i glywed am
Mrs Sims, ynddo fe. A i ni'n gyd yn gallu pwyntio'n bysedd ar bobl sydd wedi dylanwadu arno ni ac arwain at Iesu, a falle, fel John yn gweud, pethau bach di-nod ar y pryd i chi'n meddwl, wel, dwi'n mynd gael lot o effaith fan hyn, falle yn gwahodd rhywun i ysgol Sul, ond boes bach, mae Dio yn gallu dwy'n ffrwyth a bendithio hynny, dwi'n felly, ni gyd yn ddiolchgar am Mrs Sims a pawb sydd yn chwarae'r rhan yn bywydau ni. Wel, mae John Perry yn mynd i arwain ni mewn gweddi, ti sy'n nesaf, John, ar ôl i ni chwarae can. Cytgan modern yw hon, a wedi cyfieithu'r Gymraeg, a chi siŵr fod yn nabod y llais, un o ffrindiau Darganfod, Steffan Morris, sy'n canu mor hyfryd i'w enw'r hwn. Ac mae'n arwain ni at ddefosiwn a tweddi maes o law. Felly dyma ni, mor hyfryd yw'r enw hwn. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw yn yw'r sydd fryd. Dogoniant cudd mewn creadigau, yn eglur nawr i ni yng Nghrist. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr ar nef. Fy mhechod cryf dy gariad cryfach, stym a llein gwahan i nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg ef. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechau stanghau, llen gath ei rwygo, mae pechod ac ymffrost bydd yn fyd. Mae'r nefoedd yn rhiho, clodydd o goniant, codais di'n ôl o farwn fyw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byth teyrnas i rwyd. Ti sydd ar deyrnas, i ti mae'r gogoniant, ti sydd ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Iwr. O mor ymys yw'r enw hwn,
Does dim asaf o'i flaen, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Dyna ni. Diolch, John. Neu jyst clwyddo i ti, John Perry, i wyddio dros ni. Yn ei weddio gyda'n gilydd. Oedd ein tad yn dod at ti fel arglwydd dros pob beth. Arglwydd dros y nefoedd, arglwydd y ddeiar, arglwydd sy'n teyrnasu dros pob moddfed o'r byd ni, sy'n teyrnasu dros pob eiliad o'r bywydau ni. A ni'n dweud diolch heno bod ti yw'r arglwydd droso ni. Ti yw'r arglwydd sydd yn llawn cariad. Ti yw'r arglwydd sydd yn pur. Ti yw'r arglwydd sydd yn yr un, dim ond ti yw'r un sydd yn heiddi a gogoniant y byd. O Dduw, ni'n plygu lawr o flaen ti heno, a ni'n dweud diolch bod ti yw'r un sydd wedi bod mor glaslon i ni, bod ti wedi dod â ni at y gilydd heno i cael bach o amser gyda'n gilydd, bod ti wedi rhoi gair i ni, so ni'n gallu adnabod ti, bod ti wedi rhoi mwy na jyst geiriau neu llyfr neu proffwydi neu pethau fel yna, ond ti wedi rhoi dy mab i ni. Diolch bod ti wedi rhoi Iesu i ddod ato ni i helpu ni deall amdano ti, i mynd ar y groes i maddau pechodau ni, i atgyfodi o'r bedd, so ni'n gallu edrych ymlaen i bywyd o ochr arall marwolaeth. Diolch Dduw bod ti yw'r un sydd wedi rhoi yr efengyl i ni, bod ti yw newyddion dda. Diolch Dduw bod ni'n dod ato ti heno fel plant, bod ti wedi gwahodd ni i ddod ato ti, gwahodd ni gyda'r dwylo agored, so ni'n gallu gadael tu ôl ni hen bywydau a dod yn agos ato ti. Diolch Dduw bod ti yw Duw fel hwn. Ti yw y Duw sydd yn rhoi bywyd newydd i ni. Ti yw y Duw sydd yn rhoi maddeuant i ni. Ti yw y Dduw sydd yn rhoi golau i ni, sydd yn rhoi bywyd i ni. A ni'n gweddio heno, bydde di'n bod gyda ni, bydde di'n helpu John pryd mae'n agor yr llyfr i ni, helpu'r siarad yn glir, helpu ni yn clywed yn iawn, helpu ni deall yn iawn, a mwy na hynny, o Dduw, ni'n gweddio bydde di'n helpu ni bod y pobl sydd yn defnyddio'r geiriau, sydd yn neud beth ni'n clywed, a ddim jyst clywed a mynd i ffwrdd, ond helpu ni gwybod beth i wneud amdano'r beth ti'n mynd i dweud i ni heno. Diolch bod ni'n gallu dod ato ti fel plant a gofyn am pethau gwahanol. Diolch bod ni'n gallu dweud diolch bod ti wedi rhoi gymaint i ni yn barod heddiw a yn barod mewn bywydau ni. Diolch bod ni'n gallu dod ato ni a gofyn am mwy o pethau, yn gwybod bydd ti yw'r Duw sydd yn rhoi pethau da i'r plant ti. Diolch o Dduw bod ni'n gallu dod a gofyn am Cristnogion sydd o gwmpas y byd. Pobl ni'n caru sydd wedi mynd allan o'r eglwys ni a sydd wedi mynd i'r gwledydd gwahanol. Ni'n gweddio am Mehefin a Cynnes. Ni'n gweddio byddwn ni'n bod yn agos atyn nhw a helpu nhw setlo mewn fel gyda'r blwyddyn a hanner o bywyd anodd a sydd gyda nhw gyda'r lot o'r challenges lle maen nhw, o Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n bod gyda nhw a helpu nhw i setlo mewn, cario ymlaen setlo mewn a cario ymlaen bod yn ffrwythlon gyda'r gwaith ti wedi gadw nhw i wneud. Ni'n gweddio yr un peth am Gloria, a'r Donatos, a'r Tim a Cath yn Gwlad y Basg. O Dduw, ni'n dweud diolch bod ni'n gallu gweddio fan hyn a bod ti'n clywed ni a ti yn helpu nhw, ti'n ateb gweddio ni. So mae yn cael bendith pryd ni yn gweddio. O Dduw, diolch bod ni'n gallu gweddio am y byd hefyd, fel y pobl sydd ddim yn adnabod ti, pobl ni ddim yn adnabod, ond o Dduw ti yn gwybod, pobl sydd o gwmpas y byd, pobl sydd ddim wedi clywed amdano ti, pobl sydd yn bell i ffwrdd o ti. O Dduw, ni'n gweddio nawr byddwn ni'n bod yn caredig i nhw, byddwn ni'n dangos gras a chariad at pobl o gwmpas y byd, pobl mewn gwlad ni hefyd. O Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n gweithio mewn calonau ni i rhoi
rhyddid i roi cryfder, i roi geiriau, i roi doethineb, i gwybod beth i dweud a wneud mwyn cyrraedd y pobl sydd o gwmpas ni. Diolch fi bod ti wedi rhoi swydd i ni, i mynd allan a ddim jyst gwrando i'r pethau. Ni'n clywed yn darganfod neu yn capel a cadw hwnna i hunan. Diolch bod ti wedi danfod ni allan i rhannu beth sydd gyda ni, i rhannu o'r newyddion da. Ni'n gweddio bydd hi'n helpu John i wneud hwnna gyda ni heno, so ni'n deall y gair yn well, ond ni'n gweddio bydd hi'n helpu ni i wneud beth ni'n clywed hefyd. Ni'n gweddio am yr eglwys eto, yr eglwys John Treharne yn llwyn hendi o ddew. Ni dweud diolch amdano nhw, diolch bod ni'n cael, ni'n gallu gwybod bod ni'n teulu gyda'n gilydd, a teulu y Ffydd a teulu a Dyw ein Tad. Ni'n gweddio bydd hi'n bendithio nhw am heddiw a bendithio nhw yn y blwyddyn nesaf. O ddew byddwn ni'n dod â nhw at y gilydd yn helpu nhw tyfu fel teulu'r eglwys. Ni'n gweddio byddwn ni'n helpu nhw gwasanaethu gyda'r pob peth ti wedi rhoi nhw fel y rhodd gwahanol. Diolch fi bod ti'n rhoi ni mewn eglwysi fel yna. Ni'n gweddio byddwn ni'n bendithio nhw, helpu nhw i tyfu fel unigolion, ond hefyd ni'n gweddio byddwn ni'n helpu nhw tyfu fel teulu gyda'n gilydd. So maen nhw'n gallu bod yn ffrwythlon gyda'r pob peth ti wedi rhoi nhw yn yr cymuned o gwmpas nhw. Diolch bod ni'n gallu rhannu amser gyda'n gilydd heno. Ni'n gweddio byddwn ni'n cario ymlaen bod gyda ni, byddwn ni'n cario ymlaen siarad gyda ni, byddwn ni'n cario ymlaen dod â ni at y gilydd, a byddwn ni'n cario ymlaen adeiladu ni, byddwn ni'n bwydo ni gyda'r Iesu sydd yn bara bywyd. Ni'n gweddio byddwn ni'n helpu ni i cael bywyd ysbrydol a helpu ni gwybod sut i gwasanaethu ti heno, a sut i gwasanaethu ti wythnos yma a gyda'r bywyd yna i gyd. O ddew, cadw ni'n agos at y ti. Adeiladwch ni heno ni'n gweddio a helpu ni i fynd allan i byw mwyn clywed ti. Amen. Diolch yn fawr ti, John. Diolch yn fawr. Cyn ni clywed John of 2, mae Jacqueline yn mynd i ddarllen. I ni felly draw at y ti. Jacqueline, diolch. Jacqueline, mae'n rhaid i ti yn miwto. Rhaid. Gallu clywed fi nawr? Wedi gallu clywed ti nawr. Diolch. OK, driwn ni tode. Iowan pennod 6, adnodau 22 i 40. Iesu bara'r bywyd. Tra noeth, sylwodd y dyrfaidd wedi aros ar yr ochr arall i'r môr, na fi ond un cwch yno. Gwyddent nad oedd Iesu wedi mynd i'r cwch gyda'i ddisgyblion, ond ei bod wedi hwylio ymaith ar ei pennau ei hunain. Ond yr oedd cychod eraill o Tiberias wedi dod yn agos i'r fan lle roeddent wedi bwyta'r bara ar ôl i'r arglwydd roi diolch. Felly, pan welodd y dyrfa nad oedd Iesu yno, na ei ddisgyblion chwaith, aethant hwythau'r cychod hyn a hwylio i Gapernaum i chwilio am Iesu. Fe cawsant ef yr ochr draw i'r môr ac meddent wrtho, Rabi, pryd y daethos ti yma? Atebodd Iesu hwy, wir yn wir rwy'n dweud wrthych, yr ydych yn fy ngheisio i, nid am eich wi weld arwyddion, ond am eich wi fwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn ar rydd hwn i'ch wi, oherwydd arno ef y mae Duw y Tad wedi gosod sêl yr awdurdod. Yna gofynnasant iddo, beth sy'n rhaid i ni ei wneud i gyflawni'r gweithredoedd a fynd Duw? Atebodd Iesu, dyma'r gwaith a fynd Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. Os felly meddent wrtho, pa arwydd a wneud i ni gael gweld a chredu yno? Beth fedri di ei wneud? Cafodd ein tadau fanau o fwyta yn yr anialwch, fel mae'n ysgrifenedig, roddodd iddynt bara o'r nef i'w fwyta. Yna dywedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid Moses sydd wedi roi'r bara o'r nef i'ch wi, ond fy nhad sydd yn rhoi i'ch wi y gwir bara o'r nef. Oherwydd y bara y mae Duw yn ei roi, yw'r hwn sy'n disgyn o'r nef ac yn rhoi bywyd i'r byd.
Dywedasant wrtho ef, Syr, ro'r bara hwn i ni bob amser. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Nid bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ond, fel y dywedais wrthych, yr ydych wi wedi fy ngweld, ac eto nid ydych yn credu. Bydd pob un yma'r tad yn ei roi i mi yn dod ataf fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Oherwydd rwyf wedi disgyn o'r nef nid i wneud fy wyllus fy hun, ond ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Ac ewyllus yr hwn am hanfonodd fi yw hyn. Nad wyf i golli neb o rai y mae ef wedi ei roi i mi, ond fy mod i'w hatgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd ewyllus fy nhad yw hyn, bod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd tragwyddol, a bydda fi'n ei atgyfodi ef yn y dydd olaf. Amen. Diolch yn fawr ti, Jacqueline. A na i drosglwyddo nawr i John. Os ydych wedi lan at y pwlpit, John. Diolch yn fawr ti. Wel, diolch yn fawr am y gwahoddiad ac am y croeso i fod gyda chi heno. I ni mewn o newid, ac os ydy Covid wedi wneud ni'n ymwybodol o unrhyw beth, wedi'n atgoffa ni pa mor gyfnewidiol mae bywyd yn gallu bod. I ni ar Zoom heno yn hytrach na mewn capel, ac o'n i yn y capel bore yma ffrnawn yma gyda masg a rhyw bellter rhyngthon ni, ac yn trial canu trwy fasg. Ac i ni wedi bod yn ynysu, ac mae gymaint o newidiadau wedi dod. Na byddwn ni byth yn gallu rhagweld oherwydd Covid. Un arall i ni'n clywed amdano bob dydd bron ydy newid hinsawdd, climate change. I ni'n clywed amdano fe o hyd. Oedd na eitem ar y newyddion wythnos diwetha nawr, pobl o'r byd addysg yn poeni bod athrawon y ffordd maen nhw'n dysgu ac yn cyflwyno newid hinsawdd, bod rhaid ni fod yn ofalus oherwydd bod plant yn mynd yn anobeithiol. Mae'n creu anobaith. A mae, wrth gwrs, os mae dim ond y byd yma sydd i gael, ac wedyn bod os na fyddwn ni'n ofalus, bydd y byd yma wedi mynd, ac mae difancol yn dod, wel mae'n creu anobaith, wrth gwrs. Ac mae hwnna'n rhywbeth sy'n neud ni'n ansefydlog iawn, iawn, yn newid hinsawdd ac beth sydd yn dod o hynny. Ac i ni newid wedyn ni, ond i ni, yn ein bywyd ni, wrth i ni fynd trwy bywyd, tyfu, aeddfedu, symud, mae'r bobl sy'n agos ato ni yn newid, pwy yw'n teulu agosa ni, pwy sydd mewn cysylltiad â ni, mae'n corff ni newid, wrth fynd yn hun, mae'n newidiadau yn dod, pob math o bethau fel yna yn ein bywyd ni. Ac yn ola, mae ffordd mae cymdeithas yn gweld pethau yn newid. Mae hwnna wedi dod yn amlwg yn ddiweddar i ni yn diwedd. Delwau, statiws yn cael eu tynnu lawr nawr. Pobl oedd yn cael eu dyrchafu un amser yn cael eu tynnu lawr erbyn hyn. Mae beth oedd yn dda yn ddrwg, mae beth oedd yn ddrwg yn dda. Felly mae ffordd mae cymdeithas yn gweld pethau, safonau ac yn y blaen, yn gallu newid. Felly, dim ond rhai pwyntiau fel yna, i ni mewn byd cyfnewidiol iawn, iawn. Ond, mae'n hyfryd yng nghanol hynny allu cyhoeddi a dweud bod Duw yn ddigyfnewid. Ein Duw ni sy'n cael ei gyflwyno i ni yn yr ysgrythur yn ddigyfnewid. Pan roddodd ei enw i Moses i fynd at Pharo, yr arglwydd yn rhoi enw pwy oedd e, a'r enw oedd Yahweh, wrth gwrs, ydwyf yr hwn ydwyf. Nid oeddwn, neu mi fydda i, ond ydwyf yn dragwyddol yr un. A mae'r arglwydd Iesu wedyn yn Efengyl Ioan yn adleisio hynny gyda'r dywediadau mae fi yw. Mae yna sawl un ohonyn nhw, ac ni'n edrych ar yr ail un heno yn Ioan pennod 6, un sy'n gyfarwydd i ni, wrth gwrs, mae fi yw bara'r bywyd a'r hanes fel gawson ni yn y darlleniad o gwmpas y cyhoeddiad yna. A dau beth, nawr te, cyngor digyfnewid, yr arglwydd Iesu, mae e'n ddigyfnewid, mae gyngor e'n ddigyfnewid,
a'i gyhoeddiad beth mae'n dweud am ei hunan yn ddigyfnewid hefyd. Ac mae hynny fel craig i ni yn ganol môr sydd yn mynd a dod o'n cwmpas ni yn y byd yma. Mae'r Iddewon nawr te wedi dilyn Iesu ar draws môr Galilea yng ngogledd Israel. Diwrnod cynt, mae wedi porthi y 5,000 o ddynion, heb sôn am bragedd a phlant. Pawb wedi cael ei digoni, a llawer iawn mae'n debyg o'r bobl yna, dyn ni'n gwybod faint, ond llawer wedi dilyn. Ac mwyn dilyn Iesu wedi croesi ar draws môr Galilea i Gapernaim, i gael gafel arno fe. Ac pan maen nhw'n cyrraedd Capernaim, maen nhw'n gofyn cwestiwn. Rabi, adnod 25, pryd y deithos di yma? Pryd gyrraeddes di? Ac mae yna rhyw fath o gyhuddiad bach yn y cwestiwn. Wel, pam na fydde ti wedi dweud wrtho ni, ble o ti'n mynd a pryd o ti'n mynd? I ni wedi croesi'r môr nawr, i ni wedi cymryd cychod i ddod i ddilyn di. Pam na fydde wrtho ni, pryd ys di fan hyn? Nes bod ni bron iawn a disgwyl ateb, chybod, sori, mi'n addo y tro nesaf nawr, na i weithio chi beth fydd yr agenda, na i weithio chi beth fydd yr amserlen, a fel na, allwch chi ddod wedyn, ond dim byd fel na wrth gwrs. Na, mae'r ateb yn tymor bach o sioc, fel lot o atebion Iesu Grist. A mae'n gweud wrthyn nhw, ma'ch cymhellion chi yn anghywir. Chi'n ynili ni am y resymau anghywir. Ac mae'n tymor bach o ergyd i weld hwnna, ond yw e. A mae yna neges fach fan hyn nawr te, neges fach gyntaf heno. Gallwn ni holi cwestiynau am yr arglwydd ac i'r arglwydd. Gallwn ni ymchwilio rhai cyn dod i gredu eisiau gwneud yn bach o ymchwil, chi'n bod, i Gristnogaeth ac yn y blaen. Mwy agos i ni'n dod at Iesu Grist, fe sydd yn ein chwilio ni. Fe sy'n chwilio ein calonnau ni. A mae hwnna'n bwysig iawn bod ni'n fodlon wedyn ni iddo fe wneud hynny. Fe sy'n chwilio a fe sy'n dweud fan hyn. A nid fe sy'n ateb yn ein atebol i ni, beth ni sy'n atebol iddo fe. Yn beth peryglis iawn i ddilyn Iesu Grist gyda'r cymhellion neu gyda'r agenda anghywir. P'un a bod hynny cyn dod i gredu, neu fel disgyblion hefyd, fel Cristnogion. Oedden nhw wedi cael pryd o fwyd y diwrnod cynt, oedden pryd o fwyd swmpus, ond wedi cael ei digoni, oedden flasus, achos Iesu Grist oedd wedi ei baratoi, ac oedden rhad ac am ddim. A nawr maen nhw'n chwilio am bryd arall. Maen nhw wedi dod i'r casgliad, dim ond i ni aros a stico gyda Iesu, byddwn ni'n iawn. Bydd ddim eisiau ni brynu bwyd, bydd ddim eisiau ni boeni am bethau fel yna. Bydd popeth wedi ofalu amdano ni. Bydd y percs yn iawn, byddwn ni'n iawn. Ac mae'n elfen sylfaenol o bechod dyn, pechod ni nawr, i groesawu a mwynhau rhoddion Duw yn fwy na'r rhoddwr. I ni'n croesawu, i ni'n mwynhau i roddion ond nid yr rhoddwr. A pan ni'n colli rai o'r roddion, chi wedi clywed pobl yn siarad, falle bod chi wedi dweud dwi'n yn gwybod, i ni'n colli rai o'r roddion Duw yn ein bywyd, wedyn dyw pobl ddim eisiau yr rhoddwr. Maen nhw'n troi a dweud, wel, allai'n credu ragor, dwi'n eisiau fe ragor, achos mae'r rhoddion, mae rhywbeth i newid yn y rhoddion. Ond mae Iesu Grist yn pwysleisio o hyd bod ni'n dod ato fe i fwy neu i hunan. Ac mwyn dod at Dduw, ac mwyn dod yn iawn gyda Duw yn ein bywyd ni. Sawl gwaith, a mae hwn yn sioc, sawl gwaith mae'n gweud wrth bobl, os ych chi am yn nilyn ni, mae'n mynd i gostio. Sy'n lle dy fi roi ymhen i lawr hanner yr amser. Chi'n siŵr bod chi moyn yn nilyn ni? A mae eisiau chi gyfri'r gost. Fel brenin, mae rhaid fe gawntio i filwyr, ni'n siŵr bod digon dy fe mlaen yn adeiladu tŵr. Oeddi yn gallu fforddio fe, os digon o frics dy fe, ymlaen llaw. Pam mae Iesu Grist yn neud hynny? Mae fel petai yn rhoi nhw bant, yn dwi? Achos
mae eisiau pwysleisio bod ni'n dod ato fe i fwy ne ei hunan. Bod ni'n dod ato fe mwyn dod at Dduw a'n crewr ni. Yr un sydd wedi yn creu ni, yr un sydd yn cynnal ni, yr un sy'n rhoi gwir fywyd i ni. Y bywyd helaethach, y bywyd tragwyddol. Ac felly mae yna her bach i ni fyna, beth yw'n agenda i heddi wrth ddilyn yr arglwydd Iesu. Os mwy o gonsern am ei roddion nag amdano fe ei hunan. Ac wedyn ni, mae'n rhoi cyngor pellach. Peidiwch â gweithio am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol, adnod 27. Maen nhw wedi gwneud ymdrech fawr nawr i groesi môr Tiberias, môr Galilea, i ddilyn Iesu Grist. Maen nhw wedi gwneud ymdrech i ddilyn a'i ffindio fe ac yn y blaen. A beth mae'n dweud yw, piti na bydden nhw'n defnyddio'r un ymdrech i gael popeth sydd gan Iesu Grist i'w roi iddyn nhw. I gael y peth dyfnach sydd ganddo fe ar ei cyfer nhw na pryd o fwyd arall, sef bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Dyw e ddim yn dysgu fan hyn, na ddylen ni ddim gweithio i'n cynnal ein hunain i'r gwrthwyneb. Mae air a'r Testament Newydd yn glir am hynny. Ond, dau beth nawr te, dylen ni ddim llafurio mewn crefydd am y manteision materol. Beth sy'n cael ei alw yn prosperity gospel. Mae'n boblogaidd iawn ar draws y byd heddi, mae'n gryf iawn ac yn ddylanwadol iawn. A dim syndod os e. Mae pawb eisiau prosperity, pawb yn y byd. Ond pam i ni yn dilyn Iesu Grist? Pam i ni yn troi at yr arglwydd Iesu? Beth i ni'n llafurio amdano fe? Ac nid y pethau yna sydd fod i ddod gyntaf. Yn wir, mae'r arglwydd Iesu yn bellach. Dylen ni ddim llafurio yn ein bywyd yn gyffredinol am y pethau hyn fel blaenoriaeth. Nid dyma'r pethau sydd i fod i ddod gyntaf yn ein bywyd ni beth bynnag. Ac chi'n gwybod beth yw'r adnodau, os na i weid adnod Mathew 6:33, ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw. Dyna gyngor yr arglwydd Iesu, mae'n aros yr un o hyd i ni yn bob oes. Yn Beibl William Morgan, yn gyntaf ceisiwch deyrnas Dduw. Mae'r pwyslais ar y gair yn gyntaf. Ac a'i gyfiawnder beth sy'n iawn yng ngolwg Duw, a'r pethau hyn a roi'r yn ychwaneg. Dyw Duw ddim yn spoilsport, wrth gwrs. Os mae'n sôn am ddillad, poeni am ddillad, beth i wisgo, beth i fita, pethau bob dydd. Nid spoilsport yw Duw o gwbl. Ond fel blaenoriaeth, ceisio Duw, rhoi Duw gyntaf. Mae popeth arall wedyn yn dod i'w le priodol. Ac yn yr un bennod, Iesu Grist yn sôn am gasglu trysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn a rhwyd yn difa, lle nad yw lladron yn torri trwodd nac yn lladrata. Oherwydd lle mae dy drysor yno hefyd y bydd dy galon. Mae'r arglwydd Iesu yn agofal mawr drosto ni, a concern mawr dros ein calonnau ni. Achos os i ni'n rhoi'n calon ar bethau, gallwn ni golli unrhyw funud i ni'n mynd i dorri'n calonnau, chi'n gwybod? A mae'r concern drosto ni bod ni ddim yn cael torri'n calon fel yna. Ond os roiwn ni'n calon arno fe ac ar drysor y nef, allwn ni byth o'i golli fe. Ac i ni yn ddiogel, a chawn ni ddim yn siomi a torri'n calonnau yn yr arglwydd Iesu ac yn ei drysorau fe. Mae bywyd ac eiddo yn y byd dros dro. Mae bara bob dydd yn llwydo. Mae'n mynd off, mae rhaid ni gael bara ffres y diwrnod nesaf. Ac os ni wedi cael bara i frecwas fel tost, bydd eisiau sandwich arall erbyn amser cinio, a bydd eisiau pizza erbyn nos arno ni. Mae eisiau rhywbeth o hyd. Mae'n llwydo, a dyw e ddim yn para ac yn bodloni yn llwyr. Ond, wrth gwrs, mae beth sydd gan yr arglwydd Iesu yn fwyd sy'n para ac yn para i fywyd tragwyddol. Mae'n bodloni, mae'n llenwi. Ac mab y dyn, fe sy'n rhoi hwn i ni, wel fe yw e mewn gwirionedd. Yn Iesu Grist, i ni'n cael cariad angfeidrol Duw. Dim ond yn Iesu Grist, wrth gwrs. Mae'r arglwydd Dduw yn garedig i bawb.
Ond o ran y cariad anfeidrol sydd gyda fe, fel cariad tad at i blant, fel cariad Duw at i bobl, i ni'n dod i'r cariad hwnnw yn Iesu Grist. Yn Iesu Grist, i ni'n dod i afael Duw. I ni'n dod i mewn i'w afael agos ar ein bywyd ac ar ein henaid ni. Heb Iesu Grist, i ni yn ein pechod ac i ni heb y pethau hyn, wrth gwrs. Ac yn Iesu Grist mae digonedd Duw. Mae Duw yn holl alluog, holl gyfoethog, holl bresennol. Does dim prinder yn niw o gwbl. Ac yn Iesu Grist, i ni'n dod i'r llawnder, y bywyd orlawn sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Beth bynnag wedyn ni, yr amgylchiadau, a'r newidiadau, a'r anawsterau, i ni'n wynebu yn y byd a'r bywyd yma. Bwyd i'r enaid sy'n para byth. Ac felly, medda'r arglwydd Iesu, mae nhw'n gofyn wedyn ni, wel, pa weithredoedd dylen ni wneud i blesio Duw ac i ddod yn iawn gyda Duw fel petai. Beth yw'r gweithredoedd i gyflawni i beth mae Duw moyn ar ein cyfer ni? Iesu Grist yn ateb, dim gyda yr un term â nhw, mae nhw'n gofyn beth yw'r gweithredoedd lluosog. Mae Iesu Grist yn ateb gyda'r unigol, y gwaith a fynd Duw, un peth. A dwi ddim yn waith yn yr ystyr hynny, ond credu yn yr un y mae wedi ei anfon. A pobl yn gofyn i fi, fel gweinidog, beth allai wneud i helpu'r capel. Os chi wedi cael pobl yn gofyn hynny, beth allai wneud i helpu? Gallai roi bach o arian, gallai wneud hyn a'r llall i helpu. Ac mae'n bwriad da, wrth gwrs. Ond tu ôl iddo fe, mae'r syniad o falle gallwn ni ennill bach o gredit wedyn ni gyda Duw wrth wneud hynny, y gweithredoedd gwahanol. Ond y gwaith cyntaf, y peth cyntaf sy'n dod â ni fywyd tragwyddol yw credu yn yr arglwydd Iesu, galw ar yr arglwydd Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr ein bywyd ac aros ynddo fe. Ac wedyn ni, a ddewon wedyn ni, cyn dod at y cyhoeddiad sydd gan Iesu Grist, maen nhw yn gofyn cwestiwn heirllig i'r arglwydd Iesu. Mae'n gwestiwn pôl diwrnadw. Dylen nhw ddim wedi gofyn gweud y gwir. Pa arwydd nawr te wneud i ni gael credu yna ti? Pa arwydd? Beth allai di wneud nawr te mwyn i ni gredu? Nid fel yna mae'n gweithio o gwbl. Nid yna mae'n gweithio i ni ddod i deyrnas Dduw ac i ni dyfu fel Cristnogion chwaith. Mae fel archolwr yn dweud. Oedd e'n neud i fi feddwl am archolwr y dyn neu'r fenyw sydd gyda chi pan chi'n cael prawf gyrru, yr examiner yn y driving test. A maen nhw'n eistedd fyna wrth eich ochr chi, a mae clipod gyda nhw, a mae rester o bethau i fynd trwyddyn nhw. 3-point turn, emergency stop, reolaeth ar y car, mirror signal maneuver, a maen nhw'n tico yn y blaen. A wedyn, os chi'n cael digon o dics, a dim gormod o groesau, chi'n cael pas. Wel, yr agwedd sydd gyda'r Iddewon fan hyn yw, maen nhw a'i clipod, a nawr te mae gyda nhw i bocsys bach eisiau tico baint. Beth allai di wneud nawr? I brofi, mae ti yw mab Duw, mae ti yw'r Meseia, i ni gael credu yno ti. Come on, beth allai di wneud? Ac mae pobl, i ni'n gallu cwmpo i'r trap na heddi, i ni'n gallu cwmpo i'r trap gyda phobl sy'n ystyried y ffydd falle, yn gofyn cwestiynau gwahanol. Mae'n beryglus iawn i wneud hynny. Byddwn ni'n mynd annog neb i dod â'i checklist nhw. Gallwch chi ddim rhoi ultimatum i Dduw. Gallwch chi ddim rhoi ultimatum i Iesu Grist. Dyletswydd dyn yw derbyn rhodd Duw. Mae Duw wedi gwneud popeth yn barod, mae wedi anfon ei fab i'r byd. Oedd yr arwydd reit o flaen dan ni trwy'n nhw. Oedd e'n siarad â nhw. Yr arwydd mwyaf o gariad Duw a trigaredd Duw a tosturi Duw. Oedd e fyna yn siarad â nhw. A maen nhw'n gofyn am arwydd. O'n nhw wedi gweld arwyddion lu yn ardal Capernaum, wrth gwrs. Gweld digon o arwyddion. Nid yna oedd y broblem. Y broblem oedd bod nhw'n ddall yn ysbrydol.
Ac mae hwnna'n rhan o'n pechod ni, darluneb ysbrydol. Ac hyd yn oed wrth dyfu fel Cristnogion, mae yna bethau dyn ni ddim yn deall yn dos e. Mae ffordd ni o feddwl, ffordd ni di arfer meddwl falle, ni'n cael y dylanwadu, ffordd y byd o feddwl hefyd. Ond mae'r ysgrythur yn gweud, nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chi, ac nid fy ffyrdd i, neu nid eich ffyrdd chi yw fy ffyrdd i, medd yr arglwydd. Chawn ni beth yn bendithio wrth gwestiynu ac amau a roi ultimatums i Dduw, ond trwy ymddiried ynddo fe, a'i drostio fe, a credu ynddo fe. Ac oedd yr arwydd yn blaen, yn dod e. Os o'n nhw eisiau gweld Duw, oedd e'n sefyll o'i blaen nhw, yr arglwydd Iesu, neb am gwelodd i a welodd y tad. Os yw pobl eisiau gweld gras Duw a tosturi Duw, mae'n ei bwyntio at yr arglwydd Iesu, a mae rhaid i ni ddod yn fwy tebyg iddo fe, wrth gwrs. Os maen nhw eisiau gweld cariad Duw, allan nhw edrych ar Iesu Grist ac edrych ar y groes. Nid beth allwn ni wneud drosto fe, beth mae e wedi wneud drosto ni. Mae wedi offrymu hunan, a'r tad wedi rhoi ei fab yn aberth drosto ni, i ni gael dod nôl ato fe. Ac wedyn ni, mae Iesu'n dod i'r uchafbwynt a mae'n dweud, wel, fi yw bara'r bywyd. Mae'n dod wedyn ato fe, ac yn dod â nhw i ymddiried ac i droi ato fe. Mae wedi dod i roi bywyd i'r byd. Fe sydd roi bywyd naturiol i ni, wrth gwrs, ond bywyd tragwyddol yw hwn nawr. Dwi'n gwybod, se rhywun yn gofyn i chi, siwr fyddech chi'n disgrifio bywyd tragwyddol, beth yw mewn gwirionedd, beth yw bywyd tragwyddol, beth yw'r bywyd yna. Wel, wy'n credu bod disgrifiad bach hyfryd gan Iesu Grist fan hyn, ar ddiwedd y paragraff wedyn ni, at adnod 4, 3 peth amdano ni ei bobl. I ni'n cael ein cyflwyno iddo fe, i ni'n cael ein cadw ganddo fe, ac i ni'n cael ein cyfodi ganddo fe. Felly, tair ec, ni'n cael ein cyflwyno iddo fe, i ni'n cael ein cadw ganddo fe, a'n codi ganddo fe. Mae'n sôn am y 3 peth yna, ac mae'n disgrifiad bach i ni o beth yw bywyd tragwyddol. Lle mae'n dechrau? Mae'n dechrau trwy ddod at Iesu Grist yn bersonol, trwy ymddiried yn trwy droi, wrth gwrs, ac wedi farhau a dod at yr arglwydd Iesu fel arglwydd ac fel gwaredwr. Ac mae'r arglwydd Iesu'n gweld hynny fel rhodd, achos i ni'n cael yn rhoi yr un pryd. Mae Duw y Tad yn ein rhoi ni, mae'r Ysbryd Glân yn ein cyflwyno ni i'r arglwydd Iesu, yn ein tynnu ni. Os chi wedi dod at Iesu Grist a chi'n edrych nôl, chi'n gwybod bod chi'n meddwl taw chi oedd yn dod, ond chi'n gwybod wedyn ni bod chi'n cael eich tynnu hefyd. Chi'n gwybod bod chi'n cael eich denu a'ch tynnu ato fe. Os problem? Os problem sain? Na, chi'n iawn. Gwyd, na fe. I ni'n cael ein cyflwyno. Ac wedyn, mae'r addewid yma, pob un sydd yn dod, chaiff e beth i wrthod. Pob un. Dyw'r bara ddim yn gwrthod yr un sy'n estyn ato fe i'w fita fe. Byth. Mae hwnna'n hyfryd yn dweud. Mae yna i gael ei fwyta. Nid i gael ei ddadansoddi a pwyso mesur ac yn y blaen i'w fwyta. Dyna sy'n digwydd pan ni'n dod at Iesu Grist. Ac wedyn mae'n addo ein cadw ni. Pob un sydd wedi cael ei roi, pob un sy'n dod ato fe i gael ein cadw. Adnod 39, ewyllus yr hwn am hanfonodd yw hyn, na dwi fi golli neb o'r rhai y mae ef wedi ei rhoi i mi. Gwaith ni yw aros yng Nghrist, a'i gyfrifoldeb yn y pen draw i peidio yn colli ni. Ond yw hwnna'n ryfeddol. A dyna'r bywyd tragwyddol, bod ni yn ei afael trwy ein bywyd ni fel Cristion, trwy'r holl daith, yr holl bererindod, trwy'r corsydd, trwy'r stormydd, trwy anawsterau o bob math, mae e'n dweud sy'n mynd i ddod i'n rhannu. Ond y gwahaniaeth yw yn ei lawer, yn ei afael a dyw e ddim yn mynd i golli gafel arno ni. A mae hwnna'n hyfryd. Pan mae holl gyfnewidiadau bywyd yn digwydd, mae chi rhywbeth i ni'n gallu dweud wrth bobl heddi nawr. Wel, i ni'n gwybod bod ni yng ngafel yr arglwydd Iesu. A wneith e byth gollwng gafel. Ni ddwg neb pwynt allan o'm llaw i, medde fe am y defaid sydd yn ei afael e. Ac yn ola, mae'n addo
ein cyfodi ni. Oedd pobl ym myd addysg yn poeni bod yr dysgu am climate change yn creu anobaith yn y plant. A chi'n gallu gweld beth maen nhw'n feddwl, wrth gwrs. Wel, mae'r arglwydd Iesu yn addo codi ei bobl. O'i beth, codi nhw gyda corff newydd i fod gyda fe am beth. Mae gyd yn dod nôl, mae wedi marw droson ni, mae wedi atgyfodi. Ac oherwydd hynny, mae'r ysbryd glân yn atgyfodi ni. Yn gyntaf, yn ysbrydol mae'n atgyfodi ni. I'n deffro ni i nabod Duw, i nabod Iesu Grist, i glywed ei lais ac i ymateb iddo fe. Ond wedyn ni, ar ddiwedd amser wrth gwrs, bydd e'n dod nôl a bydd e'n atgyfodi ni yn gorfforol. Bydd ni'n cael corff newydd. Heb unrhyw arlliw o bechod arno fe, corff ar gyfer nef newydd a deiar newydd. Dyna'n dyfodol ni, dyna beth sydd o'n blaen ni. Dyfodol gobeithiol, gobaith byw trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Dyna'r bywyd tragwyddol sydd gyda ni. I ni wedi cael ein rhoi i'r arglwydd Iesu, ni wedi dod ato fe, i ni'n cael ein cadw ganddo fe, a mi gawn ni'n cyfodi ganddo fe yn y pen draw. Yw bara'r bywyd a dyw e byth yn newid, ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Amen. Diolch yn fawr, John. Diolch am atgoffa ni am ogoniant yr Efengyl ac am ganolbwynt yr Efengyl hefyd, Iesu Grist, bara'r bywyd. I ni am gloi te wrth ganu os ych chi moyn, neu wrando ar emyn mawr yn llythrennol mor fawr wyt ti. Amen.
Amen, amen yn wir. Wel, mae wedi bod yn fendith bod yn eich cwmni chi heddi. Diolch yn fawr, John, am rannu'r efengil gyda ni. Byddwn ni'n cwrdd eto Gorffennaf 25, diwedd mis nesaf, eto dros Zoom, ac yr un link fel arfer. Nawn ni gloi gyda'r fendith yma gyda'n gilydd. Boed yr arglwydd eich bendithio chi a'ch amddiffyn chi. Boed yr arglwydd wedi'n garedig arnoch chi, a boed yn hael tuag atoch chi. Boed yr arglwydd fod yn dda atoch chi, a rhoi heddwch i chi. Amen.